Kerajinan kain tenun ikat songket dahat nautin manah krama rauh mangkin. Panautan ring kerajinan puniki malarapan antuk kualitas miwah daging cecirenipun. Silih tunggil wewidangan sane kantun madue ceciren ring songketipun inggih punika Kelurahan Beratan. Wewidangan puniki kantun madue pengrajin-pengrajin songket sane prasida kadol. Kerajinan songket Beratan pinaka silih tunggil kerajinan unggulan khas Buleleng. Kain songket Beratan madaging motif sane pinaka ceciren yening saihang sareng karya tenun songket wewidangan sane tiosan. Manutin lakar saking kualitas miwah tebel kain unggulan. Silih tunggil sentra industri usaha kecil menengah sane magenah ring wewidangan Beratan ngwentenin kain tenun ikat songket antuk makudang-kudang motif. Pangarga alembar kain tenun ikat songket sane kabuat saking sutra irika pinidangan kapanggihin. Manut ring punika, para pangrajin kaarepin pangalang sakadi kawibuhan saking para yowana sane dahat kirang antuk nelebang kerajinan puniki miwah lakaran sane mael taler meweh ngruruh lakaran. Kalau tukang tenun, kita kerjasama juga di Desa Jinang Dalem. Namun motif, bahan, dan semua bahan baku itu kita siapkan dari sini. Karena songket kita di Desa Beratan itu memang punya ciri khas tersendiri dari segi motif. Jadi, motif-motif yang kita miliki itu berbeda dengan jenis-jenis songket yang ada di desa lain, ya. Adalah pasar-pasarnya itu dari ekonomi menengah ke atas. Jadi selama ini sih lancar-lancar saja. Jadi ada saja yang berminat untuk memesan ataupun membeli songket kami. Mereka itu digunakan untuk acara upacara. Songket pakaryan krama Beratan lais, duaning ritatkala ngaryanin tenun puniki kantun nganggen proses tradisional utawi tangan. Kain songket sampun kadadosang tren anyar ring jagat industri busana sane sampun kaluktah ring krama. Komang Yuda, Bali.